fideo yma, ni'n mynd i fod yn edrych ar ddefnyddio Google Meet ar gyfer gwersi byw fideo. Mewn fideos blaenorol, buon ni'n edrych ar ddefnyddio Google Meet a Zoom ar gyfer recordio'ch hunain yn cyflwyno gwers o flaen llaw mwyn cael rannu gyda eich disgyblion dros y we. Ond gyda'r posibilrwydd nawr o ddisgyblion unigol efallai yn gorfod hunan ynysu adre, tra bod gweddill y dosbarth yn dal i dderbyn I gwersi yn yr ysgol, mae eisiau ni ddechrau edrych nawr ar redeg gwersi byw ble fydd disgyblion sydd adre yn gallu ymuno ar dosbarth ar-lein. Mwyn gweld hwn yn gweithio o'r ddwy safbwynt, mae Charlie yn mynd I helpu fi fan hyn, felly bydd ar ei laptop adre gyda chyfrif disgybl, a fyddwch chi wedyn yn gweld yn sgrin I o safbwynt yr athro. Pan ni'n sôn am drefnu gwersi fideo byw gyda disgyblion mewn sefyllfa ysgol, mae eisiau ni fod yn ofalus iawn o ambell I beth. Yn ystod y cyfnod clo, y cyngor oedd bod unrhyw wers fideo yn cynnwys mwy nag un athro. Nawr, pan fyddwn ni'n trial redeg gwersi byw gyda un neu ddoi ddisgybl adre, dyw hwnna ddim yn mynd I fod yn bosib. Felly, fydden ni'n argymell yn gryf bod chi yn recordio eich fideo trwy Google Meet os ych chi yn gwneud gwers fyw, fel bod tystiolaeth gyda chi o bopeth na ddigwydd yn ystod yr alwad. Y peth nesaf sy'n angen I ni fod yn ofalus gyda fe yw bod ni ddim ar ddamwain yn hwyluso galwadau fideo rhwng disgyblion tu allan i'n reolaeth ni. Yn ffodus, mae'n gosodiadau ni o fewn hwb yn golygu bod disgyblion ddim yn gallu dechrau galwadau fideo I hunain, dim ond ymuno a galwadau fideo mae athrawon wedi creu. Ond, mae angen bod yn ofalus iawn bod yr athro ddim yn gadael yr alwad fideo cyn yr holl ddisgyblion, achos byddai gadael y disgyblion I fewn yn yr alwad fideo yn golygu bod nhw wedyn yn gallu cyfathrebu trwy fideo heb oruchwyliaeth. Dyma ni te yn Google Classroom, yn sgrin I yn y bocs glas a sgrin y disgybl yn y bocs air. Mae botwm gyda fi yn y fan arlwyd sy'n dweud Generate Meet Link. Dwi'n mynd I agor hwnna nawr mwyn creu dolen I alwad fideo. Fe welwch chi bod ddim dolen gyda'r disgybl o gwbl ar hyn o bryd. Nawr, dwi'n clicio Generate Meet Link ac yna allwch chi ddewis I arddangos y link neu beidio. Mewn gwirionedd, dwi ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth I adael hwnna yn weledol, felly dwi'n mynd I adael ymlaen a chlicio Save. Os na I ail-lwytho tudalen Charlie, tudalen y disgybl, fe welwn ni bod y ddolen yna I agor yr alwad fideo Meet yn awr yn ymddangos. Ond does dim angen poeni oherwydd does dim modd i'r disgybl I ddefnyddio'r ddolen yma heb yr athro fel welwn ni nawr. Mae'r athro yn clico ar y ddolen ar y link ac mae yn agor app Google Meet a ni yma yn yr ystafell aros ar gyfer yr alwad fideo. Mwyn ymuno ar alwad fideo, mae angen clicio ar y botwm yng nghanol sgrin sy'n dweud Join Now. Yna bydd ffenest yn ymddangos gyda opsiynau mwyn gwahodd ragor o bobl i'r alwad fideo. Cyn eich disgyblion chi I ymuno chi yn yr alwad fideo, dechreuwch y recordio fel bod tystiolaeth gyda chi o holl gynnwys yr alwad fideo cyn bod y disgyblion yn ymuno. Chi clicio'r 3 dot a dewis Record Meeting. Bydd angen I chi roi gwybod i'r disgyblion eich bod chi yn recordio'r wers. Iawn. Nawr, yn y cyfamser, bydd y disgyblion yn clicio ar y link. Felly, dewch ni gael mynd draw ar I edrych ar sgrin Charlie. Clicio ar y link. Fe welwch chi nawr bod y disgybl yn cyrraedd yr un ystafell aros a nath yr athro gyrraedd yn flaenorol. Chi'n gweld fyna bod e'n dangos bod Mr Jones ar yr alwad a hefyd mae'n dweud wrth y disgybl bod yr cyfarfod yn cael ei recordio. Nawr, dyw Charlie ddim wedi ymuno eto. Chi'n clicio ar Join Now. Felly chi'n gweld fan hyn bod fi ar yr alwad a I fi'n gallu gweld y disgybl fyna. A os edrychwn ni draw ar sgrin Charlie, ni'n gallu gweld bod golwg tebyg iawn gyda Charlie fyna. A mwyaf o ddisgyblion sy'n ymuno yn amlwg yr lleia mae'r teils yn mynd fel bod ni'n gallu gweld y dosbarth cyfa.
Nawr, fel athro, gallai gyflwyno fy sgrin i'r dosbarth. Iawn, ac felly dangos y dosbarth iddyn nhw, siarad am beth sydd ar gael. A chi'n gallu gweld fyna nawr ar sgrin Charlie, bod Charlie'n gweld yn bennaf fy sgrin i, achos mod i'n cyflwyno, a wedyn hefyd ar yr ochr dde, mae Charlie dal yn gweld ffenestri ni ar gyfer yn fideos ni. Nawr, fel yr athro, pan i fi wedi bennu cyflwyno i'r dosbarth, dwi'n ôl i'r tab Meet ac yn clicio Stop Presenting. Nawr, ar ddiwedd yr alwad, mae e'n bwysig iawn bod yr athro yn neud yn siŵr bod pob disgybl allan o'r alwad cyn bod yr athro yn gadael yr alwad. Iawn? Oherwydd, na i ddangos beth sy'n digwydd os ych chi'n anghofio wneud na. Right, os mae'r athro'n gweud, right, okay, hwyl fawr, ta-ta, a i fi'n gadael. Mae'r athro, fel welwch chi, mae'n edrych fel bod y cyfarfod ar ben, ond mae Charlie fan hyn dal yn yr alwad fideo, a gallai mwy o ddisgyblion fod yn ymuno, a gallai fod grŵp o ddisgyblion mewn yna, a does dim reolaeth nawr gyda'r athro dros y cyfarfod na. Oni bai bod fi yn ail ymuno, felly os yna glicio rejoin, chi'n gweld? Felly eithaf nôl mewn. Right, felly fi nôl mewn nawr yn yr alwad fel athro. Nawr, os ych chi yn moyn gorffen y fideo a wneud yn siŵr bod y disgyblion ddim yn gallu dod nôl mewn, bod yr alwad ar ben yn ddiogel, mae angen i chi wneud yn siŵr bod nhw'n gadael neu gallwch chi i daflu nhw mas. Iawn? Felly gall Charlie ddewis leave call fan hyn. Bydde hwnna'n gret bod disgyblion wneud ei hunain. Ond fe allwch chi hofran dros lun yr disgybl a dewis remove from meeting. Gweld? Felly nawr, os i fi yn dewis y remove from meeting, mae Charlie nawr wedi cael i dynnu mas o'r cyfarfod a i fi'n gallu gorffen yr alwad yn ddiogel. A mae'r alwad na nawr ar ben. Nawr, so fi nôl. Nawr, mae'r link yna dal yn y stream. Felly, dewch ni cael gweld beth mae'r disgybl yn gallu gwneud. Ydy'r disgybl nawr yn gallu clicio ar y link? Na. Chi'n gweld? Felly, dyw'r disgybl ddim yn gallu mynd nôl mewn i'r cyfarfod os mae'r athro wedi gadael a'r athro oedd y person olau fynd mas. Iawn? Drill na to. Mae'r link dal fyna. Iawn? Ond dyw Charlie ddim yn gallu mynd nôl mewn i'r fideo yna. Yr unig ffordd gall Charlie fynd nôl mewn i'r fideo yw os i fi fel athro dechrau'r fideo lan eto. Felly dyma'r fideo. Join now. Cofio'r peth cyntaf i wneud yw i ddechrau recordio. Ac yna, nawr os mae Charlie yn trial ymuno, mae modd i Charlie i ymuno gyda'r fideo, gyda'r alwad. Helo Charlie, siwmai. Helo. Nawr, tro hyn, dwi ddim yn mynd i ddileu Charlie o'r cyfarfod. Fi'n mynd i adael iddo fe i adael ar liwt ei hunan. Felly mae'r disgybl ar waelod y sgrin yn clicio ar leave call. Nawr, chi'n gweld bod bwtwm fyna yn gweud rejoin. Iawn, os fydde Charlie'n clicio ar y bwtwm yna tra bod fi dal yn yr alwad, bydde Charlie'n gallu dod nôl mewn i'r alwad ato fi. Ond, unwaith i fi yn stopio yr alwad,
unwaith i fi'n stopio'r alwad. Nawr pan mae Charlie'n trial ail ymuno, does dim modd i Charlie wneud na. Fel allwch chi weld, mae defnyddio Google Meet trwy Google Classroom yn ffordd rwydd o osod galwad fideo rhyngddo chi a'ch disgyblion. Hefyd, mae'r nodwedd recordio na yn golygu bod tystiolaeth gyda chi o'r alwad fideo, ac fel welwch chi, mae'n hynod o anodd i ddisgyblion i greu neu ymuno â galwadau fideo heb bod yr athro wedi gosod yr alwad yn y lle cyntaf. Yr unig beth sy'n rhaid i chi fod yn sicr amdano fe yw, mae chi, fel yr athro, yw y person olaf i adael yr alwad. Ac yna, does dim unrhyw siawns gall disgyblion i gario mlaen gyda'r alwad heb o'ch chi'n bresennol.